Tere! Täna räägime majast, mis on ajas väga võimsalt muutunud. Saate peategelane Pagari 1. 1908. aastal, kui ma õigesti peast mäletan, ostis üks Inglise kodanik William Tulip, kes ettevõtlusega Tallinnas tol ajal tegeles mitmel rindel, siis need kinnistud ära ja tema tellimusel on ehitatud siis ka see suur Pagari 1 hoone ja see on ehitatud üürimajaks, korterelamuks. Tallinna vanalinna hakkasid ka tollal esimesed sellised suuremastaabilised üürimajad kerkima. Mõni üksik oli ehitatud küll ka juba mõnikümmend aastat varem, näiteks Vene tänava ja Viru tänava nurgale ja mõni veel säärane Riia või Peterburi mastaabis korterelamu, aga siis rohkem hakkas neid tulema 20. sajandi algul. Ja neist võib-olla kõige esinduslikum ja Tallinna kontekstis ka kuidagi kõige eksootilisema või mõneti võõrapärasemana mõjuv ongi see Pagari tänava maja, mis hõlmab siis sisuliselt pool kvartalit ja ühendab endas siis mitmed varasemad kinnistud. Ja loomulikult siis niisugust pikkade fassaadidega maja, ka nii kõrget maja, ei oleks saanud kesk- või varauusaegses Tallinnas olla, nii et kes arhitektuuri ajalugu ja Tallinna sotsiaalajalugu vähegi tunneb, siis näeb sellele majale peale vaadates kohe, et tegemist on 20. sajandi alguse hoonega. Sel ajal ka Tallinnas niisugune kõrgem keskklass oli tugevnenud ja linnas oli siis aina rohkem kaupmehi ja ütleme, moodsa aja ärimehi ja nende kõrval aga ka advokaate, vabrikante, jõukaid insenere. Nii et siis oli inimesi, kellele üürida välja kortereid sellises majas. Vaatamata sellele, et see maja on peterburilikus mastaabis ja niisugune Tallinna kontekstis ka oma arhitektuuri keelelt üsna erandlik, esindades küll juugendit, aga pigem just juugendi sellist peterburilikku varianti, kus on ka tugev tollal väga moodsa uusklassitsismi puudutus, siis ta ei mõju kuidagi väga ebamastaapse või sobimatuna. Ta on pidulik, aga samas kuidagi vaos hoitud ja väärikas oma arhitektuuri keelelt ja üllatavalt hästi tegelikult sobitub vanalinna, kus ju keskaegseid fassaade on ka, aga selle kõrval tegelikult me ei märkagi alati, kui palju on Tallinna vanalinnas ka barokki, klassitsismi ja historitsismi. Nii et keskajast me saame ju rääkida suuresti ruumilise struktuuri puhul, aga mitte fassaadide puhul, nii et ei saa öelda, et ta oleks täiesti mingi võõras sissetungi ja ta nii-öelda nende klassikaliste sajandite pärandiga Tallinnas haakub väga hästi. Nüüd selle maja kavandas siis ka Peterburi taustaga arhitekt Hans-Georg Schmidt. Teda ei tasu segamini ajada veel kuulsama Peterburis tegutsenud juugendiajastu arhitekti Carl Schmidtiga, vaid see on siis täitsa eraldi tegelane, see Hans Schmidt. Veel võib öelda, et ka Hans Schmidt on Eestis tegutsenud. Mitu on olemas veel üks ka Valga linna insener Schmidt, kes ei ole mitte seesama Hans Schmidt, kes on Tallinna projekteerinud umbes samal ajastul. Aga jah, selle Tallinnas tegutsenud Hans Schmidti kohta, kes oli siis Peterburist saanud kunstnik-arhitekti diplomi, aga lisaks oli õppinud veel ka tsiviilinseneriks. Me teame üsna vähe.
Tõsi, teame mõningaid tema teisi töid Tallinnas, mis on ka kõik niisugused väärikad hooned, nagu näiteks Tallinna elektrijaama vanem hoonestus, millest on säilinud siis juugendliku vormiga vana kontorihoone. See Tallinnas tegutsemise aeg jäi tal üsna lühikeseks siis tsaariaja lõpus ja on teada, et ta on olnud seotud ka Peeter Suure merekindluse ehitusvalitsusega ja Peeter Suure merekindluse ja Sõjasadama ehitamisega Tallinna. Nii nagu paljud toonased arhitektid, insenerid ja ehitustehnikud, siis värvati ka Sõjasadama ja merekindluse objektide ehitusele moel või teisel ja nende projekteerimisse. Nüüd selle maja korterid algul olid ka mõeldud lihtsalt Tallinna üüriturule, aga peagi seal hakkas siis just Vene kroonu üürima tolle sama Peeter Suure merekindluse ja Sõjasadama ohvitseridele ja kõrgematele ametnikele kortereid. Ja on andmeid, et juba 1915-16, 1912 see maja üldse valmis, aga 1915-16 siis seal üüriti juba enamik kortereid just nimelt neile merekindluse tegelastele ja 1917 lausa riik ostis selle maja ära merekindluse siis ametnike majaks, aga see oli 1917. aasta jaanuaris, kui selle ostuni lõpuks jõuti ja siis tegelikult see oli see aeg, kui tsaaririigis hakkas kõik juba lagunema, enam ei olnud kaugel tsaarivõimu kukutamine ja veebruarirevolutsioon, selleni oli jäänud veel ainult umbes kuu. Ja peagi siis sama aasta lõpus juba siis oktoobrirevolutsioon, nii et siis ka merekindluse ja Sõjasadama objekte hakati evakueerima ja need kõrgemad ametnikud ning ohvitserid hakkasid igas suunas Tallinnast põgenema, nii et peagi jäid need korterid tühjaks. 1918 seal mõnda aega on mingitel asjaoludel tegutsenud Harju maavalitsus 1918-19, aga läks ta juba Vabadussõja ajal ka siis sõjavägede staabi kätte ja edasi oli Eesti Vabariigi esimesel iseseisvusperioodil pikemat aega sõjaministeerium. Nüüd hiljem on seal tegutsenud siis mitmesugused võõrvõimude repressiivorganid ja seetõttu me tunneme seda maja KGB majana, aga tegelikult algselt on ta ehitatud elamuks ja nüüd siis suuremas osas saanud tagasi oma algse funktsiooni. Nii et ka selles kurikuulsas KGB kongide keldris algselt pidid olema tegelikult elanike panipaigad, mõned äriruumid ja muidugi siis ka kojameeste ja pesunaiste korterid. Nüüd ülemiste korruste korterid olid ette nähtud väga esinduslike, luksuslike, mitmesaja ruutmeetriste korteritena, kus olid muidugi uhked ahjud, parkettpõrandad, eraldi peasissepääs ja peatrepikoda, eraldi muidugi köögitrepikoda ja teenijate sissepääs, köökide juures teenijatoad, ka juba moodsad mugavused, käimlad ja vannitoad igas korteris, mõnes korteris juba mugavalt vannituba otse magamistoa kõrval, aga sellest interjöörist on üsna vähe säilinud. Mõned uksed, mõned põrandad, nende põhjal on nüüd valdavalt neisse uutesse, ka üsna esinduslikesse korteritesse, mis seal majas siis nüüd on tehtud ka koopiad detailide osas, aga originaalinterjööridest üsna vähe, sest lihtsalt hilisemate erinevate funktsioonimuudatuste käigus on seda maja seestpoolt nii palju ümber ehitatud. Leiti ka fragmente trafarettmaalingutest ja neist siis restauraatorid koostasid sellise kataloogi, mille järgi siis inimesed, kes tahavad oma korterisse trafarettmaalingut, saavad tellida midagi sellest, mis on seal majas kunagi olnud, sest kaugeltki kõikides maja osades ei olnud need säilinud ja nad olid üldse säilinud üsna fragmentaarselt.
Nüüd teisel pool tänavat olev maja, siis kus nõukogude ajal oli Eesti NSV siseministeerium ja mis siis ka hiljem on olnud pikalt siseministeeriumi maja, see näeb ka väga peterburilik välja ja lähtub just sellisest Peterburi ampiirstiilist. Aga see maja ja ka neid kahte maja ühendav õhkamissild, nagu rahvas on seda kutsuma hakanud, pärineb hoopis nõukogude perioodi algusest, mille kavandas siis Grigori Šumovski, kes oli jällegi Peterburist või toonasest Leningradist Tallinna tulnud arhitekt, kes algul töötas sõjaväesüsteemis ja alles mitu aastat peale sõja lõppu demobiliseeriti ja hakkas siis tööle tsiviilarhitektina ja kes on olnud üks aktiivsemaid ja mingis mõttes ka professionaalsemaid stalinismi ajastu arhitekte Tallinnas. Suuresti Pelguranna piirkonnas stalinistlik hoonestus näiteks on tema kavandatud, aga muidugi ka tema niisugune venepärane käekiri jäi alati võõraks meil siin ja peale Stalini aja lõppu ta ka üsna kiiresti tõmbus aktiivsest projekteerimisest tagasi. Aga see maja huvitaval kombel siis ka kuidagi väga hästi haakub selle 20. sajandi alguse peterburiliku juugendiga ja nad Tallinna vanalinnas kuidagi hämmastavalt terviklikult mõjuvad kahekesi, kuigi üks neist on pärit tsaariaja lõpust ja teine hoopis nõukogude aja algusest. Mõlemad on siis Eesti kontekstis mingis mõttes venepärased, aga niisugust ka üldeuuroopalikku klassikalist arhitektuuri on seal muidugi kõvasti sees, mis teeb nad kuidagi esteetilises mõttes täiesti vastuvõetavaks. Pagari tänava üks maja, mis oli ehitatud korterelamuks, on nüüd uuesti korterelamu tagasi, aga tema vahepealne ajalugu, kui palju siin erinevaid jõustruktuure sees oli? Täiesti mõnes mõttes ring on eks selle täis saanud, et 115 aastat on möödunud ehitamisest ja nüüd on jälle korteri juurde tagasi jõutud. Aga 1917 müüdi siis Patarei Peeter Suure merekindluse ohvitseridele korterelamuks, et ta oli veel endiselt kortermaja, aga ta siis kuulus ikkagi, ütleme, et see elanikud olid siis juba sõjaväelased. Aga siis 1918. aastal, kui nüüd Eesti kuulutas välja iseseisvuse ja ametisse asus ajutine valitsus, siis tegelikult meil ju see iseseisvusperiood oli ainult seal 1-2 päeva, et siis juba algas Saksa okupatsioon. Aga ajutine valitsus käis siiski veel mõnda aega koos, ka Saksa okupatsiooni ajal siis nii-öelda põrandaaluselt ja see maja siis ka võõrustas osasid neid ajutise valitsuse koosolekud, need peeti erinevates paikades, reaalkoolis näiteks ja merepuiestel, aga siis osad koosolekud toimusid ka siin selles majas. Et see on meie esimene siis selline valitsus, eks ole, et väga küllalt märgiline. Kui 18. aasta novembri lõpus algas vabadussõda, siis sellest hoonest peagi sai Eesti sõjaväe siis peastaap ja kindral Laidoner juhtis siis sellest majast ka Eesti vabadussõda. Mitte ilmselt kogu aeg siin paigal olles, aga ülemistel korrustel siis oli tema kabinet ja sealt ta siis vabadussõda võiduka lõpuni juhtis. Esimesel iseseisvusperioodil oli siin hoones sõjaministeerium ja oli seda kuni siis 40. aastani, kui siis siia tuli nõukogude jõustruktuuri, millest siis hiljem räägime keldrikorrusel siin majas. Ja sellesse aega siis, kui siin sõjaministeerium oli, jääb ka siis küllalt selline omanäoline sündmus, ehk siis 1. detsembri mässukatse 1924. aastal, kui siis siia hoonesse samuti kommunistlikud mässulised üritasid siis sisse tungida. Siin õhiti ka pomm ja selle hoone siis sissekäigu juures praegu
peasissekäigu juures on siis veel näha siis rauast uksed, mis siis lisati just pärast seda detsembri mässu katset, et siis preventiivselt edaspidiseid sarnaseid olukordi siis vältida. Nõukogude okupatsiooni lõpus siis asus siia majja Eesti politsei juba 1991. aastal ja tegutses siin kuni politseiamet, siis kõige olulisem asutus, ja tegutses siin kuni 2000. aastate alguseni, kui siis koliti sinna Kalevi kommivabriku endisesse hoonesse Pärnu maanteel. Et jah, see maja on tõepoolest võõrustanud väga erinevaid asutusi ja institutsioone, mõned nendest on olnud helgemad, mõned mitte niivõrd. Ja 2008. aastal selle maja saatuse üle arutati omajagu, et mis siia võiks tulla, aga siis selle 2008. aasta majanduskriisi ajal otsustati maja erastada või maha müüa ja siis investor tegi siia taas korterid, aga väikene osa siis jäeti ka muuseumi jaoks hoone keldrisse. Ja nüüd oleme jõudnud sellesse kohta, mis on selle maja ilmselt kõige süngem ajalugu ja see, millest paljud just nagu arvavad kõige rohkem teadvat ehk KGB keldrid. 40. aasta suvel või sügisel õigemini siis kolis siia NKVD, mis siis oli KGB eelkäija ja hoones sai siis selle organisatsiooni peakorter ja kui üleval olid siis kabinetid ja ülekuulamisruumid, siis keldrist sai eeluurimisvangla, mis siis ilmselt oli üks kurikuulsamaid okupeeritud Eestis. Ja NKVD oli selline tööriist siis totalitaarse režiimi käes, et ta siis kandis seda riigijuhi või valitsejat siis aitas ellu rakendada nende plaane ja mõtteid. Ja eks paraku nende plaanide ellu rakendamisel oli siis ebasobiva elemendi siis elimineerimine väga olulisel kohal. Ehk siis enamasti ikkagi väga vähesel määral käisid läbi ka kriminaalkurjategijad, et selles mõistes nagu meie täna kriminaalkurjategijaid mõistame, aga enamasti ikkagi olid siin poliitvangid, inimesed, kes siis olid olnud aktiivsed esimese vabariigi ajal poliitiliselt. Väga suur osa meie poliitilisest eliidist on siit läbi käinud. Jaan Tõnisson on siin nendes ruumides oodanud oma saatust. Samuti oli siin nii neid, kes juba aktiivselt vastu panid, kui ka tegelikult neid, kes võisid äkki kunagi hakata vastu panema, et Nõukogude Liidul oli kriminaalkoodeksis oli paragrahv 58, mis siis oligi poliitiliste oponentide elimineerimiseks mõeldud. Ja Aleksander Solženitsõn oma Gulagi arhipelaagis väga kenasti illustreerib seda, avab selle paragrahvi olemust, et seal tegelikult sellega sai kõige eest vastutusele võtta, kaasa arvatud mõtete eest, et järsku inimene tulevikus võib avaldada mingit ohtu, korrale ja režiimile, et siis sai teda varakult elimineerida. Need ruumid siin kujunesid selliseks tööriistaks siis okupatsioonivõimude käes. Kas on kuskilt teada numbrid, kui palju siit inimesi läbi käis ja palju lõpetasid oma elu siin? Kas see oli ka võimalik? 40. aastast kuni 89. aastani on siis poliitilisi protsesse või süüdimõistmisi olnud kuskil 35 000. Aga nüüd täpselt selle maja kohta, see enam-vähem ilmselt on võimalik kindlaks teha, palju siit läbi on käinud. Täna ei ole võib-olla see uurimisseis nii kaugele jõudnud, et tegelikult need varasemad toimikud, just 40. aastate toimikud on Eestis täitsa olemas, need on ajalooarhiivis Tartus. Et hilisemad toimikud siis mis sisaldasid eriti palju just ka näiteks neid kaastöölisi KGB omasid. Et need kas siis hävitati või siis võeti KGB lahkudes 91. aastal kaasa. Et nende kohta me ei tea aga ütleme, et see on selline ajaloolastele tõsine uurimisteema, et tegelikult kui paljusid eestimaalasi need seinad võõrustanud, siin on võõrustanud siis jutumärkides, et see natuke ootab veel ees see töö.
ja seda teeb praegu ka okupatsioonide muuseum. No me põgusalt jah, et meie ütleme, et niisugune piiratud ressurssidega, et meil on väga väikene meeskond muuseumis ja me hea meelega panustaks sellesse rohkem, aga täna meil nii palju võib-olla jõudu ei ole, aga meil on Eestis tublisid uurijaid, Eesti Mäluinstituut näiteks, kes väga hoogsalt just tegelebki okupatsioonirežiimide kuritegude uurimisega ja nii Saksa kui Nõukogude, natuke rohkem Nõukogude, et pigem ma loodan, et äkki nemad siis lähiaastatel need numbrid ka ära tuvastavad, et palju siit on läbi käinud, aga see arv ikkagi ilmselt oli seal tuhandetes, kes läbi käis. Ja tegelikult need ruumid vanglana ma ennem, et siin mainimata oli kasutusel kuskil 50 aastate keskpaigani. Et seal enam-vähem Stalini surmani, eks pärast seda ka toimus teatav pööre sellises üldises õhustikus. Enam päris nii ei olnud, et ei ole inimest, ei ole probleemi, et see natukene režiim muutus leebemaks pärast Stalini surma ja samamoodi siis siit, kuigi KGB nüüd jäi selles soonesse edasi tegutsema oma peakorteriga, siis vanglast enam ei olnud, et see muudeti arhiiviks kuskil 50 aastate keskpaigaks need keldrid siin. Praegu on ta avatud muuseumina. Kui paljud inimesed tunnevad huvi selle vastu, selle ajaloo, sünge ajaloo vastu ja palju on ka neid olnud, kes tegelikult ise on siit läbi käinud? Vastuvõtt on olnud väga hea külastajate poolt, et meil avapäeval, kui me olime siin juuli lõpus, laupäeval uksed avasime külastajatele, siis käis me olime 12 tundi lahti, meil oli suurem üritus siin poole ööni, et siis käis 1500 inimest läbi. Et natukene edev olla siis võrdluseks, siis kui ma õigesti mäletan, siis Eesti Rahva Muuseumi uues hoones käis 1000 inimest avapäeval läbi. Et küll edaspidi on seal oluliselt rohkem käinud, aga siis võiks just öelda, et see meie muuseumi läheb ikkagi inimestele väga palju korda. Ja esimese tegevuskuuga seal kuskil augusti lõpuks meil sai juba 10 000 külastajat täis. Et see on rohkem, kui me oskasime oodata, et ikkagi see tume minevik kõnetab inimesi, et nad ilmselt nähakse, et siit on midagi seal õppida. Ja meil on ka käinud tõesti inimesi siin, keda ennast on siin hoitud, et vangistuses meil avamisel oli 2 prouat, kes mõlemad on siit läbi käinud, kes ka õnneks said siis meedias oma mälestusi rääkida, et need on kindlasti hääled, mis ei kõla võib-olla enam väga kaua, eks ole, päris elus, et siis on hea, kui need on salvestatud. Ühe proua lugu on meil muuseumis ka kirjas ja Geeda Pavel, kes siis kunagi ühe punamonumendi õhkis, et tema on meil siis ka siin esindatud pildis ja kirjas. Ja nüüd oleme jõudnud sinnamaani, kus eelmise saate küsimusele õigesti vastanu saab välja loositud ja eelmises saates tahtis Jaak Juske teada, kellena töötas Tallinna linnavalitsuses arhitekt Herbert Johanson. See oli linnavalitsuse ehitusosakonna projektbüroo juhatajana. Kes saab auhinna? Kohe vaatame ja auhinna saab Monika Bello. Palju õnne! Auhinna saajaga võtan ühendust päris kindlasti. Aga selles saates on samamoodi küsimus. Mis küsimus on? Ja küsimus on selline, et siin selles Pagari tänava keldris või keldrites on kinni hoitud poliitikuid, metsavendi, dissidente, vastupanuvõitlejaid ja ka mitmeid kultuuritegelasi. Ja küsimus oleks, et kes on see tuntud Eesti kirjanik, keda on esitatud ka Nobeli kirjanduspreemia auhinnale, keda on siis siin keldris ka kinni hoitud. Kellel vastus teada, saatke see ära 1,5 nädala jooksul meiliaadressile majatajas@tallinnatv.eu. Ja sellega on meie saade läbi. Suur aitäh! Kohtume 2 nädala pärast.